Banaife abatubona ku TV yaife eno Engonzi Baba TV, pulogulaamu yaife eno Mana Obukombe Bwo, pulogulaamu ey'obuwangwa, pulogulaamu egezaaku okutulaga nti obuwangwa kya bugaiga. Olwaleero luno tutambwire twaidha ghano e Nabinoni ku kyalo Nabinoni mu Namutumba District nga tukyaliire omwami Akusaazi Muzaale, omu ku basaadha ababaire mu Uganda eno era abagiwangaliiremu. Akoze emirimo mingi paka bwe yatuka ekiseera yaira ghano ewuwe e Nabinoni mu maka ge. Lwaki tumukyaliire olwaleero? Twenda atuwaireku amaka ag'omusaadha Omusoga ali n'omukyala n'abaana gasaine gafaanane gatya, kubanga enaku dhino amaka gakyuse. Abasinga balowooza nti kasita gaba mu tiivi ekyo n'ekisinga bukulu. Abandi balowooza nti kasita amaka gaba mu tiivi oba fridge n'ekikulu. Abandi tibaidhi kiki ekyetagisa amaka okuba, kiki ekitegeeza okuba nga amaka bageeta maka. N'ekitusagiza n'olwaleero mu maka ga Muzeeyi Akusaz e Nabinoni aja otuwairaku ebisingagho agho. Muzeeyi twenda okukwaniriza pulogulaamu yaife eno Mana Obukombe Bwo ku Baba TV era twenda okusangaza weyandulire ku batubona. Mbaniriiza inho olunaku olwaleero. Amaina gange ninze Akuzas John Muzaale. Nzaalibwa ku Nabinoni ekyokusatu. Omuluka ni Nabinoni, eigombolola Magada na district Namutumba district. Namutumba. Eno ni district gyebeeta ati ey'Abasigini. Eno ne district ey'Abasiginyi. Kubanga gyetutambulireyo ole omuwulira ati nze ndi Musiginyi. Abandi ati nze nva Namutumba. Abalangira ab'omu district eno baiseigaga. Era n'Abasigini. N'Abasigini. N'abagifu nibebeeta ba Kisiki. Iwe oli wa kika ki? Nze ndi mwise Makaire. Nevuma Ntukulu. Oli mwise Makaire ow'Entukulu. Ow'Entukulu. Wetubaire twidha bakobye nga ati oli mwise Mbeeko. Kaire ekyo kyaidha kitya? Obwise Mbeeko kuba twava Bugiri. Namanya twava Busowa Lwanika. Eyo neyali abaise Mbeeko. Eyo neyali abaise Mbeeko. Kaire ye mutuuka ghano mwegadula. Twakoba nti tuli baise Makaire. Aye nga byona byona byaifwe. Ate maama mwise ki? Maama akukuumye. Maama ankuumye. Oyo Namusobya. Namusobya. Mukyala wange Namusobya. Mwise Musobya. Mwise Musobya. Oyo yeena bamuzaala ku kyalo kuno oba ye bamutolera luuyi? Nze namutolera Buna. Buna. Mayuge. Mayuge. Gye baayetanga ati yalinga y'ebisukuma. Ebyavanga mu bibira. Era baaba we omugenzi Teejiike yali wa igombolola. Aye baava Busiki baje Ebuna. Baje Ebuna. So kumwiza eno wali oli kwiza bwa kumwiza kaire ku butaka. Ku butaka. Tusangaire okubona muzeeyi. Baba tusangaire ino. Neba ino tusangaire, nsangaire okubabona. So wano waka muzeeyi muliwo ni maama? Waka tuliwo ni maama. Muwezaamu n'abaana nga bameka? Waire baba bazirawo, aye ababitiire mu mikono gyaimwe era nga babise mu maka gano. Tuweza abaana abaligho mukaaga. Abaana abaligho mukaaga. Era nga babitira mu maka gano. Abalenzi, omulenzi mulala, abaghala bataanu. Baghala bataanu. Nga tuwetaanu batukoye ati oluya luno n'omuva n'omukyala ole Alieti Omusigini eyakolangaku n'ife ku Baba Radio eidinda. Oyo Alieti Omusiginyi n'omwana wange ow'okusatu. Era yasoma. Kale eyo katuveeyo. Abantu bali kwenda inho otegeera nti amaka nga gano agalimu omwami n'omukyala n'abaana okuba nga gasobola okugundula abaana baakula nga baana, gasaine gabe gatya? Omusaadha asaine abe n'amaka nga gafaanana gatya? Abantu benda bafune ekifaanani ekyo. Omusaadha ssemaka ateekwa okuba n'enhumba enene. Eira twadhetanga mwamba aye nga ya isubi. Nga yaisubi aye nga bagyeta ati Mwamba. Mwamba. Eyo enhumba ey'ekirangira. Yeene. Ebaamu ekisenge eky'abakulu, mwabaamu ekisenge eky'abaana, mwabaamu n'ekisenge eky'abaghala. Niwe osalawo nti okusinziira ku busobozi bwange enhumba eno leka ebeemu ekisenge eky'abawala n'ekyabalenzi, nti baba bakuze baba tibasula walala. Mpagaano. Tukaali era mu nhumba ndala eyo erimu ekisenge eky'abakulu, erimu ebisenge eby'abaana. Wabangawo na ensuwa. Tukaali mu kisenge kirimu tukaali mu nhumba erimu ekisenge eky'abakulu, erimu ebisenge eby'abaana. Tiyetaaga idiiro. Eidiiro eryo n'ekikulu kubanga mwosembereza abageni, ni abageni ge baba baidye ge mutyama ni mughaya. Mpagaano ghabanga bakooye, ebisenge ebyo bajja batenduka. Basobola ojja batenduka. Basobola okujja batenduka. Kubanga ife naku dhino etuzimba amayumba gabaaku ati galagi, abandi ati store. Imwe mweneira imwe azimbanga ekirowoozo ekya galagi mwakirinanga oba ekyo tikyalingawo? Kubanga era n'amamotoka. Ekirowoozo twali n'ekirowoozo aye nga yabanga kyagi, ng'ekyagi ekyo mwe tutereka emmere, era nga kiteekwa okuba mu maka. Enhumba edho edaira doti daalina omuntu nga bw'azimba takoba ati ndiita ku store, nga ye azimba enhumba yabaawo, then yazimba ekyagi. Ekyo kye mwakozesanga nga store. Ekyagi. Era ateekwa okuzimba eifumbiro. Samaka galina obanga galiwo enhumba eriwo yaba n'eifumbiro. Eifumbiro mwe bafumba emmere. Eifumbiro eryo libaamu ekibani. Eifumbiro libaamu ekibani. Ekibani kwe bata enku, kubanga obwire obwanga embeera edh'amaadhi. Mu mbeera edh'amaadhi enku tibankalubirivu, aye ghabanga alina ekibani atoola ku kibani okwo yafumbira. Kubanga ebayo ekiseera eky'omutoigo amaadhi gagwire ino. So ekibani nga omukairo nko kwatereka enku, amaadhi ne gatandika okugwatoolangayo obutole bwa yasaga. Era nga n'ekibani ekyo kubaaku amenvu, mwona nga amenvu nga gebagataku, nga gebagataku gengerera eyo, gengerera eyo. Kale atoolayo nga genze yagha abaana. So nga tuvuire ku amaka okubaawo enhumba nebaawo nga etugibwaine n'ebigibaamu, twize ku ifumbiro, era ifumbiro lyabaaku ekibani enku kwe batereka enku, n'oluisi baata okwo n'amenvu. Kiki ekindi kairi? Twaba ni kabuyonjo mu lusoga kebandyesa akayu omugwana, oba omugwana. Twagwetanga mugwana. Omugwana ogwo guteekwa okuba omuyondo, kuba abaana mwe n'abantu bona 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 nabaja omwo okweyamba. Ghabangawo n'ekiyigo ekyokunaabiramu. Ekiyigo ekyokunaabiramu. Nga tukalijja ku kiyigo, omugwana ogwo omuntu bwe yakolanga amaka ge akayu oba omugwana, nga obala buwanvu ki okuva ku maka okatuukaku, kubanga olingirira amayumba agenda kudina agaife amazungu, toilet dhiri munda, engeri gye dhiri nti dh'amaadhi. Imwe mwasinziranga ku kyokoba nti akayu kano keetaaga obuwanvu buti okuva ku nhumba. Obuwanvu okuva ku nhumba nga yadinga 30 oba 20. Yadinga 30 oba 20. Nga nini osima ekiina ng'ozimba. Ng'ozimba. Nga lwaki mukiwa obuwanvu obwo? Mpagaano obuwoowo obuvaamu ti bulungi. Ti bulungi. Ate nga kisoloza ensowera. Ensowera. Ensowera edo dhiba okumpi dhida dhatuwa obulwaire. Aye ng'era tukitagala. Nga mukiyonda mutya? Ife enaku dhino Fe oluzungu n'olwidi abantu ati nze nfuweiremu. Nfueira. Twamalanga nga osima eitaka, watabula n'obusa, kuba obusa bugumya eitaka. Twamaala. Twamaala munda bulungi ni kungulu. Era nga eira kuba empapula dhaali nkalangufu, ng'otoola ebikoola, ghaligho ebikoola ebibisi n'enani wata, aye oyenda okuyondamu ng'osala isanda eikalu. Waniotezamu. Wasuulamu, wakumamu n'omuliro, ebirimu byafa, kuba mwasengangamu n'emisota. Ndi kutegeera bulungi. So tukajja mu maiso n'emboozi. Omusaadha omusoga alina oba n'amaka, amaka gabaaku. Tusokeire ku ifumbiro, buti twize ku kayu omugwana. Kaire ki kyekindi? Omusaadha ateekwa okuba n'ekyagi. N'ekyagi. Ekyagi nesitoowa etereka emere. Emmere. Twalimanga obulo nga tubutereka omwo, n'amaido. N'amaido. N'empindi. Empindi. Kwegamba nga osiba olwisi mu mugaire obufulusi bufulusi, waata omwo. Waata omwo. Okuba nga tibyegaita. Era ng'oteekwa okukakasa nti ekyagi ekyo amaadhi tigabitamu nigatoona mu mmere. Ebyagi babizimba nga bya matafaali? Ebyagi babizimbanga muki? Ebyagi babizimbanga nankoma. Ghaliwo obuti bwe beeta enkoma. Olukomakoma. Olukomakoma. Batoola n'eibaale, baata ghagati, bazimbira ku ibaale okwo, kubanga amaadhi gamukoka nga gayinza gatoona gabandira mu nani. So nga bwomala okusiba ekyagi, nomala okimantaku eitaka n'okimala bulungi. Bakisibanga mpegaano nga gebanakyemekeraku bataagho eibaale. Nga ekyagi kityama ku mabaale, okuboneka nti mukoka bwaida tangira bungire mu ebyo ebiri mu kyagi. Era ekyagi twakolanga kighanvu, aye nga bataawo omuti, omuti omumpimpi ogujja mu kyagi ekinene ekyemere. Aye ghabangawo ebyagi bebyeta ebinatuya. Ebyo nga nebiri bitya? Ebyo nebyali bikuuma amaido n'empindi. Mpagaana ere nga bulo bwonka. So nga ku wangulu okisereka bulungi kyanwera eisubi, amaadhi obutagwa kaire gatonda muno mu bintu. Mu mmere. Era n'ebyagi ebyo ebinatuya nga kabiri kyosinga kumala bulungi, kubanga omala munda, wamala ni kungulu, kubanga emere eterekebwamu ebanga etera okulumbibwa obuwuka, emala eibanga inene nga erwawo okwo. Erwawo okwo. Mweghalanga mutya buti enaku dhino otereka ebintu obanga mu masitowa gaife gano amazungu, obuwuka, empube, biki bisobola obingirira. Ebyagi ebyo mwakolanga mutya okubanga emere gye mutereikemu obuwuka obwobigema oba n'ebivundu oba empuba okungiriramu, era nga kiva mu nzimba ya kyagi? Ebyagi ebyo ebinetuya nga bwenkobi, bataaku n'envuuniko. Ekiringa ekisandikira. Ekiringa ekisandikira. Aye ekyagi kino ekyobulo, omulyango gwabanga mugazi, aye nga okwo titutaaku nvuuniko. Awo nkutegeire bulungi. Ebyagi bikaalimu bwoba kutambulaku muno munabinoni? Mpagaano. Sobola okukyagana. Omulembe guno tosobola kwagana kyagi, kuba mpagaano emere esula woosula. Kale ojja wozimba woba n'esente nga bwofuna. Ozimba sitowa eno yene ey'amataffaali oba azimbira ku numba. Wataaku nenani nesitoowa. Aye era twabanga na bugaali, akagaali nga okasuza efumbiro lye liba irungi, okasuza mu ifumbiro, aya ekabanga kanani. Era akasula mu kisenge oluisi eky'abaana. Kale so tuviire ku maka, twaira ku ifumbiro, twaira ku mugwana, tuviire ku kyagi, oyogeire ku kinaabiro. Ekinaabiro ekyo twakisitanga busite, twafukamu amabaale. Aye ng'otaamu amabaale asatu amanene, kwoyemerera n'okola ki? N'onaaba, kubagana amabaale aga ghansi nga gayamba amaadhi obutalegama. Nekule enani ere nga toninamu itoosi. Tujje mu maiso. Buti tujje kukiiraku amaka kiki kigeetagisa ekindi? Amaka oteekwa okulima emere. Oteekwa okulima emere. Emere kintu kikulu. Emere kintu kikulu mu maka. Eira twabanga ni security nga tuba n'embwa. Embwa nekulabula nti munange galiwo omulaba ali kwidha. Aye enaku dhino byakendeeramu. So olina okuboneka nti waka emere eriwo mu bungi. Emere eriwo mu bungi. Emere kumpi buli kika. N'ebibala nga kwotaire. Ekikulu einho ng'olina okwaya. Ekyo omusaadha omukulu ghaka ateekwa okuba n'enkoko. N'enkoko. Nga twaya enkoko. Era enkoko dhino ensoga. Enkoko ensoga. Dhaava ira nga omusaadha ssemaka tabula nkoko mu ghaka. Kubanga eryo n'eiva lye twabanga nti obwo omuko abaidye, ni abagenyi abakulu ge baba baidye, nga era kikwanguyira okutuma omwana yabinga basalaku. Bafuna eivwa. Then n'embuzi. N'embuzi, ente, byona nga twaya. Omuvu amata abaana banwa. Oyenda atunda naku. Muzeeyi yanzaala ye yaleka ekiraalo ng'ente nga dhighera nga 15. Iye ghano wena olina oyaye era olina ente. Era nabonera ku muzeeyi zeena nina ente. Olina ente. Dhijiire bwa kulya kwitale. Kulya nina ente 10. Ente 10 wano kuluya. Muzeeyi. Nze bale badaaganga ni tractor. Ngenze ente dhiri kulima. Ente ng'otwaire ku wano waka okuwa amata. Kairi odikozesa ni mu kulima. Ni mu kulima. Badisiba ku bwambago. Badisiba ku bwambago dhaghalula. Era twafuna emere. Twafuna emere ate eno mwanwa n'amata. Twanwa n'amata. Mwaba naawo ng'oidi nti woba n'ekizibu ekitontono nti bakoba ati kyoba nakyo nekikutaasa. Amata ate era baagafukanga mu byetanga kibudi. Ebibudi. Ebibudi. Nga bagasunda bagatoolamu omuzigo. Era nga ife titwidi gwito wabula muzigo. Muzigo nga n'ogukola waka. Baguta mu mmere yasanuka yaghamu akawowo twalya. So tujiire ku mmere waka n'okuba nti amaka galina okubaamu kuku ebyayo galobe kuba bubaawo ng'omuntu aza kuwaire kakoko waire mbuzi. Ate tukaali era mu mbeera ey'amaka. Akatindiiro eira mwalinanga obutindiiro oba obutindiro bwidye mulembe guno ogw'abasomyeku? Obutindiiro bwaligwo aye nga tibwa ng'obuligho enaku dhino. Eira twabulukisanga nga dda emuli. Emuli. Ng'otema emuli wadhiruka bulungi wadhita wataawo obukondo wataaku obukondo wataaku kyoluse. Kale awo nga akatindiro bwe kaba. Akatindiro nga kayamba ki einho ino? Akatindiro nga kayamba kutaaku bibya. Nga bamaze obinaaza. Nga bamaze okubinaaza. Babitooko byaba nti bikala bulungi. Nga bikala bulungi. Era nga kiyamba oluisi obo oyenze ghaligho kookese ghabangawo ebigomba obukeke obw'ebigomba obw'amatooke. Bona osobola okwanika okwo. Okwanika okwo. Bwakalira okwo. Bwakalira okwo. Awo nkutegeire bulungi. Era nga emere eyo ey'ebigomba nga tukekemba oli ghetuba nga tulimye eningi twakeka n'amatooke amenvu kuba mu bigogo mulimu engeri y'ebigogo ghaligho gebeeta amawolu ghaligho gebakoba nga bagatema olw'omwenge era abeira banwangaku omwenge aye nga tini guno ogw'ekizungu nga batema amatooke. So amatooke amasale nibagakaza n'embooli ensale nibadikaza ni mwogo nga etuva okuva enamutumba paka ghano tubisenga mu ngira omwo nga eriyo mwogo omukeke bamusala oyo gwe beeta batya? Ebigomba. Oyo bamweta bigomba. Oyo mwogo obukeke. Obukeke niki? Obukeke n'emmere ekekeibwa. Naye mulimu oyinza okufuna obukeke obw'embooli. Obw'embooli bwe beeta batya? Obwo babweta bugomba. Bugomba. Ate obukeke obw'amatooke? Obw'amatooke obwo buba bukeke aye nga buli kwegamba bukeke bwa matooke. Ate butinga mwogo. Oba tubukoba bukobe tuti mwogo. Mwogo aye nga omukeke. Era obukeke obwawulamu ati buno bukeke bwa matooke, buno bukeke bwa mbooli, buno bukeke bwa mwogo. Kubanga eriyo gebeeta ati amaboya. Era amaboya nago n'ebirala n'ebirala. So buti muzeeyi muzaale omuntu tuva kulingiriranga ku maka engeri gye galina okubaamu. Nti omuntu alina okuba n'eifumbiro, alina okuba ne toilet akayu, alina okuba ne ekyagi, alina okuba n'akatindiiro, alina okuba n'ekiigo. Kiki ekindi ky'olowooza nti omuntu oweira mu maka ge ng'alina oba nakyo? Buti katwire ku munumba ghaliwo obaire oti olighayaku ku nsuwa n'asuka n'akutoolayo. Mubaamu munani omwo mu nyumba mu kisenge mubaamu obuliri. Era bwabanga nga ghazira bibaadhe biki mwabanga ekitanda nga kyangada. Kyangada. Ebindi nga babisimira mu itaka. Nga babisimira mu itaka baataaku n'ebikonde ebindi. Wataku omufaliso gwa pamba. Abandi nga batoolea agati aganene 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 bagata eruuyi n'eruuyi. Empagaano ere baataayo n'oguti ogunene n'eno bagerangeranya nti atenduka emirembe gibaawo baataawo. Era yabangana era mu bigogo omwo otaamu emigaire. Emigaire ne waali byetwebwikanga. Tamamu omugaire basama. Nga abazungu bakaali kwidha. Nga twebwika migaire emisame. So etuva ku buliri oyogere ku nsuwa aye nakutoolayo. Ensuwa eyo nga omulimo gwayo gwaki? Ensuwa eyo nga ghaligho dhetuterekamu amaadhi ag'okunwa. Ag'okunwa. Ghabaawo n'ensuwa dhebaja nibatengekamu amaadhi ag'okunaaba n'ag'okukozesa. N'ag'okukozesa. So nga ghaka kubanga ife tukuze tutwidde tuti ensuwa omuntu wawulira ensuwa abaidi nti ebaamu bibe maadhi ga kunwa. Era ndi kitegeera lwaleero nti ng'amaka gabaamu ensuwa erimu obw'amaadhi nga ga kunwa bunwe gye banioteizamu ti naye de baniotezanga. Eyindi baataamu amaadhi nga ga kukozesa, eyindi nga bayiwamu maadhi ga kutereka. Ghabaawo obuzibu muba mulina amaadhi. Era eira twafumanga mu nsaka. Ensaka edho nga dhiba n'ekifo kyadho. Ne nga bwenkobye nti ghabangawo ebintu ebikalu byokeze nga babikeka olwisi n'amaido bagasiba mu itundu ly'ekyayi. Agho nga security nga wobona ng'otwala mu ifumbiro oba mu nhumba enene. So tuboine ekyensuwa, kale tiki ekindi ng'omuntu kyatasobola kubula waka ghe ng'otwaire ku bino bye tuli kwogeranga ku? Twogere ku kitanda, tuva kwogera ku nsuwa, katwire ku kyetwandyese security enaku dhino. Eira nga woba n'amaka go gati nga obaawo otyaba ng'oli mugumu ng'oidi nti security eri gulugulu, kubanga enaku dhino abantu baleeta ababakuuma okuva mu bigurupu ebya security byebeeta security companies. Abandi bagula mamundu, abandi beetaaku ebisaakaati. Imwe mwakolanga mutya okubaawo walambala n'ebyayo byo aye ng'oidi nti security eri gulugulu? Eira ghaliwo emirembe nga tigiringa enaku dhino. Kubanga omusaadha nga bwe nkukobeire ku kyalo ateekwa okuba n'ebintu ebyo byenkukobye. Male yaba semaka. Era ku kyalo abantu baali nga baisania. Nga mwino oba muliranwa awo afuna obuzibu, oteekwa okubona nti munange obuzibu buno tibwidha. Aye ebyenaku dhino atafaayo muliranwa we niwe afuna ebizibu akoba ati nani, aye nga security yo yabaawo nga bantu balamu. Era nga oyeta abaana mwidiiro wabakoba ebigambo byoyenda bikolebwe mu maka. Abaana abantu balamu tibairanga ghaka bwire. Saawa 12 nga omwana ali ghaka. Nga ali waka. Ali waka. Amaze okunaaba, amaze okukola ku mirimu gya waka. Niwandibaire eira yona yabangayo ebinumu. Aye nga omusaadha omukulu mu maka ge taikiriza baana kujja muki? Mu binumo. Mu binumo. Era omusaadha omukulu eira nga ghaba muni wa mwenge nga baguta mu bigogo ere aghagolu. Abaana ye batakola ki? Ye batamubone tanwa. Ng'era tibenda baana leero kubona nga banwa. Leero n'abantu batuma abaana baibwe ati jongulire yakaveera. Anti era omwana yakula nga idi nti baba buli gulanwayo ku kaveera. Omulembe gukyuse. Aye kyoba obona nti ebintu biri kukyuka. Kubanga omwana enaku dhino omwana nga azira bunaazibwa aira akaka saawa 6, saawa 7 ava mu bivulu. Aye ife eira nga badhaadha baife ni balata baife tibatwikiriza kutuuka mu ngeri eyo. Akoba ati muli bikola nga mukuze. Kale mzee Yakusazi, katuwumulemuku kaye tudda kutandikiranga awo. Banaife abatubona ku Baba TV, katuwumulemuku ku ni mzee Yakusazi tunwe ku maadi, twidda kutandikiranga awo kairi wetukomye.